Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 25. Mustra e bon kaminda den bida, Señor. Na bo, Señor, mi ta alsa mi alma. Mi Dios, mi ta konfia den bo. No pone mi kara na bèrgwensa. No duna mi enemigunan gustu. Di esnan ku ta spera den bo, ningun lo no keda brongosá. Esnan ku no tin kunes pa kibra ku bo, ta nan so lo keda ku bèrgwensa. Mustra mi bo kamindanan, Señor, e direkshon ku bo ke pa mi kue. Guia mi pasonan segun bo bèrdat. Siña mi. Abo ta mi Dios i Salbador, henter dia mi ta spera Bo. Kòrda Bo ternura, Señor, i Bo bondat komo nan ta eterno. No keda kòrda e pikánan i e fayonan di tempu mi tabata hóben, sino kòrda riba mi, Señor, den Bo gran amor i bondat. Señor ta bondadoso i hustu. E ta mustra pekadornan kaminda. E ta siña sensonan i humildenan kon sigui kaminda di birtut. Tur kaminda di Señor ta resultá grasia i bèrdat pa esnan ku ta fiel na Su aliansa i dekretonan. Fiel na bo nòmber, Señor, pordoná mi mi kulpa, e ta grandi. No tin hende ku rèspèt pa Señor ku e no ta mustra unda sigui. E mes lo biba felis i e pais lo keda pa su yunan. Señor ta íntimo ku es ku respet'é, e ta siñ'é konosé su aliansa. Semper mi bista ta fihá riba Señor, e ta lòs mi pianan fo'i trampa. Mira mi, Señor, kai na mi pena, pasobra mi ta so i miserabel. Mi kurason ta ansha mas i mas, mi penanan, libra mi di nan. Mira mi tormento, mi apuro, i kita tur mi pikánan fo'i mi. Mira kuantu enemigu mi tin, ku kuantu odio kruel nan ta odia mi. Warda mi bida, salba mi, no brongosa mi. Bon ta mi refugio, ku rektitut i honrades warda mi, komo m'a pone mi konfiansa den bo. Libra Israel, o Dios, di tur su ansha. Salmo 25. Un salmo atrobe poderoso den kua nos ta pidi Dios guia. Guia i yudansa. Guia pa Dios por mustra nos e kaminda. Guia pa asina ei nos por pidi Dios pa nos por kana riba e bon kaminda. Paso Dios ta un Dios bondadoso i hustu. I tur kaminda di Señor ta resultá grasia i bèrdat. Ke men di nos tin ku yega pa nos por kana den e kaminda di grasia i bèrdat. Anto esaki ta Dios so por yuda nos kuné. Dios so por guia nos. Nos a siña di nos mayornan, nos a siña di nos dosentenan, nos a siña di nos lidernan di klup, lidernan di kualke grupo ku nos ta den, nos a siña na televishon, via di televishon, nos a bai sierto kursonan, nos a siña hopi kos. Pero e guia realmente di bèrdat ta di Dios nos tañele pa nos por kana den e grasia i bèrdat. Tur kos ku bo tin den bo bida, purba di kanalisá esaki i hink'ele den e kamindanan di Dios, pa e kaminda di Dios por kondusí bo na e grasia i e bèrdat. Anto tin bia e kos aki ta hopi fuerte, tin bia e ta hopi difísil, tin bia e ta masha kompleho, komplekso, pero nos por siña pa hasi esaki. E guia nos ta haña di Dios. Anto Dios so por guia nos pa nos por kana den e grasia i e bèrdat. Aplik'é tur dia di nobo i lo bo bai mira hopi kambio den bo bida. Dios bendishoná bo.